Gwenembe lizinena kuti ndani? Jane Ansah, Jane Ansah, Jane Ansah, Jane Ansah waononga chisankho ndi Tipp-Ex wakuba. Ehe, muzipita. Eh, nyimbo yalero ndi Dick is walking the lips. Dick is walking. Dick is walking. Dick is walking. Dick, Dick is walking. Dick, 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 Dick is walking. Dick is walking. Dick is Kumwamba. UTM, UTM, sogolo lathu, sogolo lathu, sogolo lathu. Lachiwiri wiki yamawa, Dr. Dalitso Kabambe. Lachiwiri wiki yamawa, Dr. Dalitso Kabambe. Sitikumva. Lachiwiri wiki yamawa, Dr. Dalitso Kabambe. Zikomo kwambiri, apresidenti athu. Ndiye Chilomoni imeneyo, constituency ya mwana wanu Richard Makondi. Olemekezeka, olemekezeka, olemekezeka apresidenti athu achipani cha UTM, komanso amene ndi dalitso la athu kuti ino mukupita ku State House, landirani ulemu wanu. Madamu First Lady athu, pangosala masiku 3 kuti inuyetu mutchedwe First Lady wa dziko lino la Malawi. Olemekezeka Bwana Richard Makondi, amene muli mwana wa mudzi kuno kuno Chilomoni, komanso vice president wa chipanichi kuno kumwera, landirani ulemu wanu. Nyamata wathu Maxwell kuyimira kuti nyamata, amfumu athu, abambo ndi amayi pacha nthawi, mundilole apresidenti athu pa nthawi ino yochepa tiafunse abusa athu Bwana Kachama kuti akatipatse pemphero. Olemekezeka, nthawi yawo. Tseke maso, tipemphere. Yehova Mulungu wathu wabwino ndi wamphamvu zonse, tikuyamikani chifukwa cha tsiku labwino ili limene Mulungu mwatipatsa. Tasonkhana pano, Mulungu, chifukwa munatikondera, mwakhala okhulupirika usiku onsewu mpakana mamawa, mpakana nthawi ino pamene tasonkhana chonchi. Ambuye, tikupempha mutitsogolere pamene tili msonkhano uwu. Mawu anu amanenetsa, mukapanda kumanga nyumba Yehova, oyimangayi manga chabe. Kuti Yehova, tikufunani muyambe nafe ndipo mutsirize nafe, kulemera dzina lanu, Khristu Yesu wamoyo, amen. Manja mwakusa. Zikomo kwambiri, apresidenti athu. Ifeyo tikungolambula kuti ndi apresidenti chifukwa wina aliyense Malawi yonse ino akulingalira kunena kuti dziko lino liyende bwino, zikutengerano inu bwana president kuti akukhazikeni pa mpando. Ulemu wanu. Chifukwa kuno kuchilomoni, bwana, kwangobwera uthenga umodzi chilumusa. Kumali bana pamaso pa Chilomoni. Sio Chilomoni. Nacholi. Kunoko ngeni kuna choli, bwana. Nacholi ya Mundilole, bwana, osatenga nthawi. Anthu onse amene ali apawa akudikira kuti amve mawu. Ndiyo panopo, olemekezeka president athu, amene ife tikudalira kuti inu muli kulumusa dziko lino, amfumu safikapo mpano kuti ineyo zitheke zisacheke, sangabwera president a UTM ine kusalankhula. Afumu athu Bwana Sumani Gogo, bwerani muzapereke malongo awo. Zikomo kwambiri. Ndisanambe kulankhula china chilichonse, tsiku la lero ndikuliona ndi tsiku la mtengo wapatali. Olemekezeka amene akuyimira ku president Bambo Kabambe kudera lathu lino. Kuperekanso ulemu kwa mayi amene abwera nawo akunyumba, alandire ulemu wawo. Sindikuyiwala kupereka ulemu kwa Shadow MP Bambo Makonde amene ali pompano. Komanso sindikuyiwala akhansala amene ali pompano, alandire ulemu wawo. Akuluakulu onse achipani amene muli pano, mulandire ulemu wanu. Ine bwana ndilibe mawu ambiri oti ndikalankhule, koma ndikungofuna kukulandirani dera lino la Manase Sumani 2 kuti muchimve mumtimamo kuti kuno takulandirani. Mawu anga amene ndingafune kunena kwa abale anga amene muli pano, makeke mumene kuyendera mukuiona, ngakuuzeni, ndikhulupirira kuti enanu ngati mutazitayika muzalira patsogolo. Sindingakuuzeni kuti muvotere ndani, koma nokha mumtimamo muone kodi amene alibe banga ndi ndani, alibe banga ndi ndani. Amene ali ndi banga mukudziwa, alibe banga mukudziwa. Ndi inu kuona kuti kodi akatipanga bwanji. Mawu anga omaliza bwana, kuno ku Manase Sumani 2 tili ndi mavuto ambiri, koma vuto lalikulu limene ndinganene ndi kumene mwachokera msewu umene mwaonera. Chimene ndingakupempheni, muzakangoti mwakhala pa mpando, muzatikumbukire poyambira tidzakhaleni. Maomaliza bwana, ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa mmene mukuyendera kupita kampeni, masikrini ndimakumveserani, sikuti ndikunena zabodza. Zulozulo munali pa screen ndi Bright Banda, koma mfundo zanu mmene malankhulira, ndikhulupirira kuti wina aliyense amamva. Sindinamveko mukumanena kuti zakati ndalowa mboma wina wake ndizamkhawulitsa, sindinamveko. Mumangonena kuti ndizapanga izi, ndizapanga izi, ndikuperekanso ma solution ake. Pachifukwa chimenecho ife timakumveserani. Ndi mawu amenewo, Ambuye azikudalitsani. Manja mafumu, manja mafumu, manja mafumu. Tithokoze kwambiri. Olemekezeka, olemekezeka apurezidenti athu amene chiyembekezo cha Malawi amene muli inuyo, mulandire ulemu wanu pa nthawi ino bwana. Olemekezeka bwana Richard Makondi amenenso muli vice president wa chigawo chino chakumwera komanso ndi mwana wa mmuzi kuno, landirani ulemu wanu. Olemekezeka mnyamata wathu Maxwell, landirani ulemu wanu. Komanso bwana, muli ndi mwana wanu kansala Francis Kankono alipompa, mnyamata wowinawina, landirani ulemu wanu. Chifukwa chake tikamba kuti ndi wowinawina, aliyense amene akuyenda mapazi a UTM, aliyense amene akukonda mapazi a UTM, ameneyo ndi wowinawina. Chifukwa cha nthawi bwana, amfumu alankhula pano kuti inu Amalawi pangani misankho, mukasankhe mtsogoleri amene alibe banga. Ndiye mwa matsogoleri onse amene akupikisana aja, mtsogoleri amene alibe banga loyipa, alibe banga la chiphuphu, alibe banga la kupha, alibe banga la katangale, olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe. Bwana, angakhale chipani chimene inu mukuyimira ndi chipani cha nyuwani, mmene muli inuyo nyu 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 topanda banga, Ambuye azikudalitsani kwambiri. Tsono bwana, pacha nthawi, ndilole pa nthawi ino ndiafunse olemekezeka bwana Richard Makondi, ndikuwafunsa kuti iwo pawiri. Choyambirira alankhula ngati mwana wa muzi amene akufuna ayimirire dera lino. Kachiwiri azalankhulanso ngati vice president woti akulandire. Kulemekezeka, nthawi yanu. Zikomo kwambiri, zikomo. Ine choyamba ndimafuna ndikulandireni a President kwa Manase mawa wa lero lino, kulandirani ndi manja awiri. Mayi a First Lady athu, Mayi Kabambe, kulandiraniso kuno kwa Manase. Ndimafuna ndikapereka ulemu wapaderadera kwa mfumu wathu, agogo. Landirani ulemu wanu and zikomo kwambiri kukhala nafe pa msonkhano wa zizi ngatuwu. Ndikapereke maulemu kwa regional governor athu, a Director Youth. Ndikapereke ulemu wapaderadera kwa akuluakulu nonse achipani, constituency governor, komiti yanu yonse imene muli pano, landirani ulemu. President, ine sindikuyenera nditenge nthawi yayitali chifukwa tili pa ulendo. Ulendo umene tili nawo pano ndi wopita ku Phalombe mawa uno, koma ndimafuna ndikuthokozeni, President, kuti to 12 dzulo usiku chinakukomerani kuti mubwere kusapereka moni kwa anthu kuno. Ndikakuyamikeni chifukwa cha chikondi chanu. Ndilepheranso kusakuthokozani inu nonse kuti mmene ndimalankhula nanu ma 1 o'clock mmawa wa lero, mwachiona kuti cha nzeru kuti tisamulandire Dr. Kabambe pano. Zikomo kwambiri. A President, tikadapanga plan yoti tikhale ndi msonkhano, tikadakhala ndi msonkhano waukulu ku constituency ino. A President, anthu ali nanu njala. Kuchilomoni anthu akufunani, mukabula anthu akufunani, munancholi muno anthu akufunani, pamalo pamene muli pano, a President. Amoralo, mundipase kumpaka ku okuti ineyo nditakate pang'ono ize ize, eh? A President, kuno kuna Ncholi, kuno kwa Manase, kuno kumatamando, a President, anthu amene adalembetsa ndi ochuluka amene akufuna mukatipulumutse dziko lino. Padakali pano, a President, pano pali katika center ka gawo la kuno, anthu onse amadalembesa mu constituency ino ndi anthu 37,000. Mbali ya kuchilomoni anthu onse amadalembesa ndi 11,700. Kunoko tikayang'ana pano ndi pa center, padalembesa anthu okwana 4500, and pamusipo so pana Ncholi apo Matamando adalembesa anthu 4000. Tikapita kumtundako kumanyowe, si dera lino lili ndi anthu pafupi 15,000 olembetsa, koma tikaphatikiza ndi dera lina pa mtundapo limene kula Fredokis, nyamata wanu sakuyimira kuno, tizikamba kuti a President, anthu asikufuna kuti akhale pano mmawa ngati uno. Kukhala kwa anthu apano, a President, titha kukondwera kuti tili ndi anthu mmawa, koma ndi nkhani yomvetsa chisoni chifukwa ikutiwuza kuti anthu sakugwira ntchito, anthu sali ndi mabizinesi. 2030 tikamazapanga chisankho, a President, kampeni ngati tizapanga usiku chifukwa masana anthu azakotakata kupanga mabizinesi awo. A President, mudera lino pamene Misewu ndiyomvesa chisoni. Tikanyamuka kupita kugaka kumusiko kumene timafuna mupite, koma chifukwa cha nthawi, mutha kumva chisoni kuti muli mutawuni ya Blantyre. Lero President, tikumati kutawuni anthu akuvutika, anthu akusowa ntchito, anthu alibe pogwira mabizinesi, moyo ukuwawa, President. Misewu yosakhala anthuso ochuluka, President, mutha kumva chisoni, akumwa madzi muzithaphwi mbali mwa mudi, akuvutika. Dziko limene lakhala pa ufulu zaka 61, mu tawuni yake ya Blantyre, pakatikati pa mchongo pa Blantyre, moyo wa anthu ndi wovutika, akuzunzika, akumva kuwawa. A President, ine kuti ndinagule zambiri ndilakwitsa. Ingakhale ntchito imene ndikufunsira ya President musogozedwa ndinu ndi ntchito yowawa, chifukwa anthu athu ambiri kuno akusowa zogwira, akusowa chochita. Anyamata amaliza ma secondary school awo, apita kuma university, akusowa ntchito. A President, ana akusowa pogwira, moyo ukuwawa, azimayi akumva moyo kuwawa, chakudya alibe, chimanga chokwera mtengo kodwa. President, zinthu pa 16 September, President, anthu alankhula, sakukavota mwachizolowezi, akumva kuwawa, kufuna zinthu za dziko lino lisinthe. And munthu amene angasinthe zimene za, President, ndi ine Dr. Dalitso Kabambe, amene muli ndi luntha lofuna kulikonza dziko lathu. Ndimafuna ndikuyamikeni, President, chifukwa chomtima wolimbikira ndi wokonda dziko lanu. Sana sana ali mwachoka ku Lilongwe kubwera ku Chiradzulu, mwachoka ku Chiradzulu mwapita ku Mangochi, mwachoka ku Mangochi mwapita ku Ntcheu, mwachoka ku Ntcheu muli kuno ku Blantyre, mukuchoka kuno ku Blantyre mukupita ku Phalombe. Mtima wa utsogoleri wofuna kukonda dziko lathu. Pena mukamatiuza kuti pano ndili kwakuti, tikumva chisoni. Kaya mufuna mimba zathu zizipwe kuti tifanane ndinu? Enafe usiku wathawu kuti tigone kukanika, kuimba fona, "President, titere, titere." Utsogoleri ofuna kukonza dziko, Mulungu akupatseni moyo wautali mukutsogolera. A President, mundilole pa nthawi ino ndiayimitse anyamatano atatu. Kansala wathu amene akuyima ku Chilomoni abwere pano, Kansala Pitiko, mumuone. Abwerenso Kansala Nyimba, komanso abwere kansala wathu apatse na President akuone. Akuone, bwerani. Kansala wathu, bwerani. A President, awevene anthu anyamatano akuone. Zikomo kwambiri, ngakhale. Zikomo kwambiri. A President, ndimafuna ine ndipange report. Tidapita. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo, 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 zikomo. A President, tidapita ife kukapanga debate ku Chilomoni pamene timalimba naso, tikupanga debate ndi MP amene wakhala MP wa dera lino. Tidalira ndi kumva chisoni akutiuza ku Chilomoni kuti anthu akuno kwa Manase miyoyo yawo ili bwino, ali ndi china chilichonse, chifukwa ndimaona kuno kwa Manase kuli mavuto akulu, a President, kuti tikonze. Ndikakuyamikeni, President, chifukwa cha luntha ndi mphamvu zimene muli nazo, komanso tikamuyamike Mulungu potionetsera munthu oyenerera kuti akakonze dziko lathu mu mavuto achitukuko komanso chuma cha dziko lino. Abale anga kuno, ino ndi nthawi yakuti ndimimitse President wathu Dr. Dalitso Kabambe akupatseni inu moni, akupatseni inu moni. President number 7 wa dziko la Malawi. Achimene, akuluakulu ine, akuluakulu, akuluakulu, pepani apa, abale anga. Ayi, mukuononga malo mokonza, eh, chifukwa president afuna alankhule, kapena tisindane mukhala akabambe inuyo. Idikirani kapatse mpata. Ntchito yathu pano tiyabwereka akabambe makutu athu, pakamwa pathu titseke. Atha kutipasa nthawi ngati kungateke yokuti titsekule pakamwa pathu ndipo atibwerekewo makutu athu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. A president alankhuleni amayi ndi abambo ali panowa, alimbikitseni ndi kuwapatsa chikhulupiriro choyenera kuti Malawi sadzakhalanso chimodzimodzi kutsogolo kwa zaka zikubwerazi. Zikomo kwambiri, a president, zikomo. Zikomo, zikomo, zikomo. UTM. Tsogolatu. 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 Choyamba ndipereke ulemu waukulu kwa gogo athu amfumu amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa mayi Kabambe amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa vice president yathu amenenso muli aena achigawo chino a MP ali alino, olemekezeka bambo Makonde, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa regional governor athu muli pano, a director anyamata, a director amayi ndi makomiti anu onse aku region, ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa district governor ndi makomiti anu, a constituency governor ndi makomiti anu, ma shadow councillors onse, ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa anyamata a morale. Ndipereke ulemu kwambiri kwa amayi onse. Ndalama ya kwacha inali yamphamvu chimodzimodzi ndalama ya dola. Umafunika 1 kwacha kuti ugule 1 dola. Ndiye ndalama inali yamphamvu kwambiri. Chifukwa ndalama inali yamphamvu kwambiri, zinthu zambiri zinali zotsika mtengo. 1 tambala timagulira maswiti, 5 tambala timagulira maswiti kulandiraso change, 10 tambala timagulira zinthu. Akakupatsa 1 kwacha inali ndalama yambiri kwa basi. Ma salary anthu amalandira 10 kwacha koma amakwanira mwezi wonse. Ndalama ya dziko ikakhala ya mphamvu, mitengo ya zinthu imakhala yotsika. Ndikufuna ndikuyankheni anthu akuno kuna Mcholi kuti kodi mitengo ya zinthu yakwerayi yakwera chifukwa chani? Answer yake ndina kuti ma president amene takhala nawo mbuyo anachoka Ngwazi kupatwa kwa Bingu, ma president onsewa amagwetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha. Pogwetsa mphamvu ya ndalama ya kwacha, mitengo ya zinthu imakwera. Kukakhala ku America, dziko la America samalola dola igwe. Kukakhala ku UK samalola paundi igwe. Koma chifukwa cha usogoleri woperewera Chakwera nzeru. Wazitsogoleri amene takhala pakatipa, atatu a iwo akhala pa ballot Tuesday, akhala akugwetsa mphamvu ndalama ya kwacha. Lero ngakhale 50 kwacha ili useless, 500 kwacha oitakwerapo sungatoleya, useless. Amene aliwononga ndalama yathu ndi mapresident amene akakhale pa ballot Tuesday. Akufuna mavoterenso, adzapitirize kugwetsa kwacha. Mu dziko la Malawi, mbiri yathu ndi mapresident awiri okha amene mulamuliro wawo sanagwetse mphamvu ya kwacha, anali a Ngwazi ndi a Bingu, period. Ena onsewa amene akakhala pa ballot Tuesday amagwetsa mphamvu ya ndalama za kwacha. Ndiye ndikuti mukagwetsa mphamvu ndalama ya kwacha, mitengo ya zinthu imakwera. Lero sopo anakwera mtengo kwambiri, timangosamba ngati ubatizo. Lero tiyi wamkaka ndi buledi tinasiya, timamwa tiyi wofiira. Kunkhani za ulimi, mitengo ya zinthu ikamakwera, mukagwetsa mphamvu ya ndalama yanu ya kwacha, zipangizo za ulimi zimakwera. Fetereza, mu nthawi ya Ngwazi, thumba la fetereza timagula 6 kwacha, nthawi imene Malawi kwacha imafanana mphamvu ndi dola. Fetereza anali 6 kwacha. Lero fetereza wafika 175,000 kwacha chifukwa cha mapurezidenti amene amagwetsa mphamvu ya Malawi kwacha, amene mukafuna akufuna mwavotere Tuesday, amene aja anagwetsa mphamvu ya Malawi kwacha, amene anapangitsa fetereza afike 175,000 kwacha. Lero chifukwa fetereza anadula, tikukanika kugula. Lero tikamafika madzulo timakangodziyedzeka mmene timayedzekera njinga usadya. Njala yavuta, njala yavuta. Mimba za enafe musamangoziona, njala yavuta. Sikuti tina exercise, njala yavuta, njala yativuta. Munthawi ya Ngwazi, munthawi ya Ngwazi, mmene amakhazikitsa Blantyre, adayikhazikitsa Blantyre ikhale commercial city. Mukati commercial city, ndiye kuti kuli makampani oti adzipanga zosiyanasiyana. Mmene ndalama ya kwacha idali ya mphamvu, 1 kwacha ngati 1 dola, tinali makampani kuno. Tinali ndi makampani ngati David Whitehead and Sons, amapanga zovala zonse zimene anthu amavala nthawi imene ija. Kunali Bata shoe, nsapato zonse timakagula ku Bata. Kunali Lever Brothers, malotion, masopo, mafuta, magesha, machani, zonse timakagula za Lever Brothers. Kunali Universal Industries, ma crisps, ma biscuit, zonse zimachokera kumene kuja. Coca-Cola ili Coca-Cola zenizeni, chokumwa zonse, achina sopo, chani chani, zonse amapanga kumene kuja. Ngakhale Noel idalipo, mafuta ophikira, chilichonse. Blantyre kunali kwawo kwa makampani. Anthu amakagwira ntchito ku makampani mamawa mpaka madzulo. Ena anachokera ku Thyolo kubwera kuno, ena kuchokera ku Mulanje kubwera kuno, ena kuchokera ku Chiradzulu kubwera kuno. Malo ngati ano Nancholi kunali anthu oti azikagwira ntchito ku mafakitale, azibwera kudzagona, akagwira mafakitale abwere kudzagona. Ndichifukwa adakhazikitsa Blantyre. Nthawi imeneyo ndalama Malawi kwacha ikufanana mphamvu ndi dola. Mmene mapresident ali pa ballot mukavotera Tuesday wa akabwera ulamuliro wawo agwetsa kwacha, makampani aja zotsatira zake wonse anatsekedwa. Ndalama ya dziko ikaluza mphamvu, mabizinesi amasokonekera, amakanika kupanga bizinesi, amakaoda zipangizo modula, amakaoda zinthu modula. Business does not make sense anymore. Mabizinesi amatsekedwa. Lero makampani onse aja adatsekedwa. Lero David Lloyd and Sons sapangaso zovala, Bata adatseka, Liver Brothers adatseka. Lero anthu aku Nancholi ndi awali apawa. Tikanabwera nthawi ya Ngwazi, msonkhano sukanatheka, bweza tonse ali mafakitala. Mukamakwetsa mphamvu ndalama yanu ya dziko, mabizinesi amasokonekera. Amene amapitirira ndomwewa amayomayo, sakupanga phindu, angokhala dzina lokha basi, chikwangwani ati ali mbizinesi, chonsecho bizinesi yake njamayomayo, palibe phindu lililonse. Mumazunzitsa chinyamata, chifukwa chinyamata akamaliza masukulu amakasowa kogwira ntchito. Mumazunzitsa azibambo, amasowa kopita kukapeza ntchito kuti asamalire banja awo. Anthu amazunzika. Lero ku Nancholi kuno anthu akuzunzika koopsa. Makampani onse anatsekedwa. Adapangitsa ndani makampani achakuti atsekedwe? Anthu amene afuna mavotereso Tuesday ali pa ballot, anthu ake ndi amene achawo. Tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru, osakavota mwazibwana, osakavota mwazibwana. Iwowo kukonza kwawo kwachuma ndi kukweza mphamvu ya kwacha. Akakweza mphamvu ya kwacha, mitengo ya zinthu imakwera. Akakweza mphamvu ya kwacha, zipangizo za ulimi zimakwera, timavutika tipeze chakudya. Akakweza mphamvu ya kwacha, mabizinesi amasokonekera, amatsekedwa, anthu amasowa ntchito. Akakweza mphamvu ya kwacha, ndiye kuti ngakhale boma ndalama zina mapesa boma sizingathe kugula zinthu zambiri. Muzifuna makwacha ambiri kuti mukomange ka school block kamodzi. Muzifuna makwacha ambiri kuti mumange ka block kamodzi kapachipatala, ka kilomita kamodzi ka msewu. Mufuna makwacha ambiri, simungakwanitse ndi ndalama zanu za budget. Mu nthawi ya Ngwazi, ndi Angwazi ndi malemu a Bingu, amene chuma chinakhazikika chili cha mphamvu, adapanga zitukuko zolozeka chifukwa ndalama yawo idali ya mphamvu. Amatha kumangira misewu, zipatala, masukulu ndi zina zotero. Ndalama zikagwa mphamvu, zikatha mphamvu, zinthu zimene zija mmakanika kupanga. Ndi chifukwa chake mapresident amene mukapeze pa ballot Tuesday, amene achawo chitukuko chake mwachita kufunsa tikodi awa dziko lino ali pa president zaka zawo 5 apanga chani? Simungaloze china chilichonse kuno ku Nancholi kuti akupangira neya. Yezodabwitsa, anakhala president, anakhala president zaka 5, kuno ku Nancholi sanapange china chilichonse. Chimene mukavotere ndi chani? Akabwera zaka zina 5 sapanga chilichonse, chowavotera ndi chani? Muchizungu zimamveka bwino: what will be the reason, justification for voting for them? Nothing, Papa. Reason ikauti chani tikamvotera abantu atipangira chani amene iye kuzaka 5 zalamuliro wake? Ndiye masankho amungamawa ndi masankho ofunika kwambiri, ndi masankho okhudza moyo wanu. Ngati mukulira chifukwa zinthu zakwera mtengo, apangitsa zinthu zikwere mtengo ali pa ballot, zili ndinu mukavotere apitirize kukweza zinthu mitengo. Ngati munthu sikuli pa ntchito, kukanika pezeka pa ntchitopo, apangitsa ndakati pa ballot, zili ndinu mukavotere mukhalenso zaka zina 5 muli pa ulova. Amene apangitsa zipangizo za ulimi zikwere mtengo ndi amene ali pa ballot, zili ndinu mukavotere ife tikhalibe osamadya zaka zikubwerazi. Sendi masankho a Mulungu amawa ndi masankho ofunika kwambiri. Ine ndikakuwuzeni, amene acha atayire, musakavotere. Tiru ndi UTM, emu ndi UTM, mukavotere UTM. Adokotala, ndili ndi chotupa m'mimba, ndiye mbwere kwa ine nding'ambe, tsegule, ndiye ndilowetse manja m'mimbamo, ndisankhe zotupazo, ndizitotokoleko zotupazo, ndikonzekonzemo, sokesoke bwinobwino, ndikumalizeni, mpite ku ICU, mpite ku HTU, kenako general ward, mutuluke kuchipatala. Iyayi, ine sine dokotala wa chipatala, iyayi. Udokotala wa ine ngwachuma ndechitukuko. Udokotala wa ine, ndalama yadwala, ndalama yafoira, ndalama yapenga, ndalama yafoira, yasokonekera, ine nditenge ndalamayo, ndiyichapechape, ndiyicheke, ndiye ndiyitsekule, ndichotse zotupazo, mafinya onsewo, ndikonzekonze, ndikonzekonze, ndiye ndiyisoke, ibwererenso mphamvu ngati kale. Ndiye udokotala wa ine umenewo. Ine sinaphunzire zotumbula anthu, iya. Ine ndaphunzira zotumbula ndalama ya dziko ikafoira, ikasokonekera. Ndiye udokotala wa ine. Chotero ife Tuesday a UTM, mukativotera pa mpando, ntchito yathu namba 1 ndiyoti tikonzenso chuma cha dziko lino, ndalama yake ibwererenso mphamvu ngati kale. Ku Zambia, Zambian kwacha itafika pamene Malawi afika apa, anachotsa maziro awiri. Ku Kenya, Kenyan shilling itapenga amene apengera Malawi kwacha, anachotsa maziro awiri kuipatsa mphamvu. Ife yathu yapenga, tikachotsa maziro awiri ikhala 17 kwacha equals 1 dollar, tayipatsanso mphamvu. Tikayipatsa mphamvu ngati kale, tikayipatsa mphamvu ngati kale, tikayipatsa mphamvu ngati kale, tikayipatsa mphamvu ngati kale, simudzafunanso makwacha ambiri kuti mugule zinthu. Idzabwera ngati kale, kuchimwana, kuchipepe, nthawi ya Ngwazi, yongofuna makwacha ochepa kuti mpeze dola, kuti mugule chilichonse chofuna kugula dola, chilichonse chidzatsika. Chotero sopo adzatsika, tiyambe kusambira sopo tsopano, osati za ubatizo, iyayi. Buledi adzatsika mtengo, shuga adzatsika mtengo, mkaka udzatsika mtengo, tidzayambirenso kumwa tiyi wa mkaka. Malo moti pa Krismasi tizidya soya pieces, pa Krismasi tiyambiranso kudya nkhuku ndi nyama, chifukwa zatsika mtengo zonse, kandi zovala, maloshoni, chilichonse chidzatsika mtengo. Ifenso nafe ofuna titani titani, tidzayambanso kuoneka bwino, chifukwa mitengo ya zinthu zonse yatsika mtengo. Zipangizo zomangira nyumba zatsika mtengo, tidzayambirenso kupanga ma project osiyanasiyana. Chotero ife ntchito yathu yoyambirira UTM tikalowa mboma ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake, ndalama Malawi kwacha ikhale ndi mphamvu mmene apangira ku Zambia ndi ku Kenya. Tikapanga zimenezo, nafenso umoyo wa Malawi udzayamba kufewa mmene kufewera wa anzathu aku Kenya ndi ku Zambia. Tikapereka mphamvu ya kwacha, kubwezeretsanso mitengo ya zipangizo za ulimi idzatsika. Chotero fetereza mtengo wake udzatsika kwambiri, tidzayambe kugula fetereza mosavuta, sudzafika 50,000 kwacha, iyayi, udzatsika. Tikapanga zimenezo, ambiri adzakwanitsa kugula, tidzayambe kudya katatu, kusiya zomangosiyetseka ngati njinga zija. Ndiye ndalama yakwacha ikhale mphamvu. Chachitatu Ndiye kuti amakampani, amabizinesi tidzawapatsa amati conducive macro economic environment. Tidzawapatsa danga lakuti athe kupanga mabizinesi awo bwinobwino ngati kale. Chotero adzayambiranso kutsegulidwa mabizinesi amenewa. Tidzayikanso thumba lapadera la 500 biliyoni kwa chaka ndi chaka kuthandizira kudzutsa mafakitale onse amene anathaja, ndi cholinga zinthu zonse tikuyitanitsa pano, tiyitanitse mashini ndi ma equipment, titsegule mafakitale, tizipanga kuno zinthuzo. Blantyre akhaledi commercial city mmene amene akukhalira commercial city. Zovala zonse ife UTM tizikagula kumeneko, zovala ma fashion azikagulira kumeneko, ma lotion, masopo tizikagula makampani ameneyo. Makampani ameneyo adzalemba ntchito amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana wonse okhala kuno ku Nancholi. Tidzapezanso ntchito, kuyambiranso kukhala moyo womagwira ntchito tere. Komanso ndera zinthu zambiri zizapanga zambiri kulekana ndi pano, chifukwa mitengo ya zinthu idzakhala kuti yatsika, ndiye ndalama za boma izapanga zinthu zambiri. Chotero msewu wapemphedwa uja, gogo, msewu udzakonzedwa. Kaya padzafunika ma youth center, ndalama za boma zipite kuthandiza kugwirira patali, kukonzera misewu, kukonzera masukulu, zipatala ndi zina zotero. Chotero next week Tuesday, game ndi UTM, tero ndi UTM. Tione manja awo amene akavotera UTM, akavotera Makonde, akavotera Makonde, akavotera Kabambe, akavotera Makonde, akavotera Kabambe. Ndione manja anu. Mukapita kunyumba, mukapita kunyumba, mukapita kunyumba, mukauza anthu ena, game ndi UTM, tero ndi chani? Game ndi chani? Tero akapayangani machangu ndikati game muziti UTM. Game, tiro, game, tiro. Game ndi chani? Ndi chani? Ndi chani? Game ndi chani? Ndi chani? Game ndi chani? Tiro ndi chani? Sena game ndi UTM, tiro ndi UTM. Tikavotere wolemekezeka Makondi ngati MP wa dera lino, mukavotere TK ngati president wa dziko la Malawi. Ma president alephera aja amene anagwetsa ndalama dziko lino, amene sabweranso, mwavotere iyayo. Amene aja nthawi yawo inapita. Maliro akatuka nyumba samatani kodi? Mete mante musapita mukangati kodi? Akudalitseni, zikomo kwambiri, zikomo.